11. edycja Wistula Folk Festival już za nami. Na kilka sierpniowych dni Płock znów stał się rozśpiewaną i roztańczoną stolicą folkloru. Festiwal trwał od 22 do 27 sierpnia, a koncert inaugurujący wydarzenie tradycyjnie już odbył się w Parku Północnym. Na plenerowej scenie zaprezentowały się zespoły z Mongolii, Serbii, Rumunii, Ukrainy, Egiptu oraz Polski. Po raz pierwszy w historii w ramach naszego festiwalu zorganizowano konkurs piosenki ludowej dla dzieci i młodzieży Wistula Folk Voice. W czasie koncertu w parku przed publicznością i jury zaprezentowały się uczestniczki, które po pierwszych przesłuchaniach przeszły do kolejnego etapu zmagań. Najważniejszym punktem w programie festiwalu był koncert galowy w amfiteatrze. To, co najpiękniejsze w Wistula Folk Festiwalu, to to, że ciągle jest realizowany z niesamowitą energią, z fantastycznymi artystami, z po raz pierwszy także młodzieżą i dziećmi, które miały okazję w pewnym konkursie sprawdzić się, niektórzy wygrać, a na pewno przeżyć dodatkową przygodę. Cieszę się, że pomysłodawcą i organizatorem i Piotrowi Orłyszko i osobom, które mu pomagają jako dyrektor festiwalu, a także naszemu Pokisowi nie brakuje tej energii, zapału i trudnej, ciężkiej pracy, którą za chwilę Państwo będziecie mogli podziwiać, podziwiając także zespoły z całego świata. Goście z zagranicy oraz tutejsza Wisła, dzieci Płocka i Mazowia zafundowały płocczanom wspaniałe widowisko. Do zobaczenia za rok! Ostatni weekend sierpnia w Płocku odbyły się zawody z cyklu Garmin Iron Triathlon. Malownicza trasa zawodów ściągnęła do naszego miasta zawodników i kibiców z różnych stron kraju. Pierwszą konkurencją rozegraną w Zalewie Sobótka było pływanie. Później zawodnicy ścigali się na rowerach na trasie pomiędzy Płockiem a Biskupicami, a na zakończenie biegali po Starówce i Wzgórzu Tumskim. Zapraszamy na relację z widowiskowych zmagań ludzi z żelaza.